Республикӕйы 1300 адӕймагӕй фылдӕр ацы аз бафыстой социалон контракт. Экономикӕйы къабазы зын рӕстӕджы паддзахады ацы хуыз сси уӕлдай ахсджиаг ӕмӕ пайда. Нӕ дарддӕры ӕрмӕджы хъайтар Дигорайы байгом кодта чысыл кофейня. Социалон контракты хуызӕй Медойты Станислав ӕнтыстджынӕй архайы йӕ куыстуаты райрӕзтыл. Амалхъом адӕймагимӕ фембӕлд нӕ уацхӕссӕг. Хӕрзад къофи сфыцынӕн сӕйрагдӕр у хӕрзхъӕд хойрӕгтӕй пайда кӕнын, ӕхсыр, ӕхсыры сӕртӕ ӕмӕ алыхуызон хъацӕнтӕ. Хӕрздӕф цыминаджы адыл ахады алы лыстӕгдзинад дӕр, зӕгъы Медойты Станислав. Уӕлдай рецепт мӕмӕ нӕййе, фалӕ хъӕбӕр адгин кӕнун, удта зӕрдиагӕй. Къофи фыцӕджы ныхӕстӕ гуырысхойаг не сты, фӕлӕ цы минаг цӕттӕгӕнгӕйӕ цавӕрдӕр сусӕгдзинӕдтӕй пайда кӕны, уый дӕр бӕрӕг у. Адджын, цӕхджын кӕнӕ та алыхуызон ӕхсӕрты адимӕ. Станиславы къухтӕй конд къофийӕ сахудынмӕ ӕрвылбон ӕрбамбырд вӕййынц дӕсгай адӕм. Йӕ уазджытӕн ын куыд загътой, афтӕмӕй ахӕм бынӕттӕ Дигорайы сты стӕм. Не мбӕлтти хӕццӕ ӕрбацӕун, адгин къофити кӕнӕн, цӕмӕй хъӕбӕр берӕ уарзӕн. Медойты Станислав ма раздӕр къорд рӕстӕг баристӕйӕ куыста. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕхи кофейня байгом кӕнынмӕ бӕллыд рагӕй. Ӕмӕ кӕд бынат ссардтаид, уӕддӕр къофи фыцынӕн цы ифтонггӕрзтӕ хъуыд самал кӕнын, уыдонӕн ӕм фӕрӕзтӕ нӕ уыд. Паддзахадон ӕххуысы тыххӕй базыдта йӕ хӕлӕрттӕй. Ӕппӕт хъӕугӕ гӕххӕттытӕ ӕрӕмбырд кодта, уӕдӕ сӕрмагонд пълан аразгӕйӕ дӕр къуылымпыдзинӕдтыл нӕ сӕмбӕлд. Цалдӕр мӕйы фӕстӕ райста ӕхцайы фӕрӕзтӕ, самал кодта нырыккон гӕрзтӕ, стъӕлттӕ ӕмӕ бандӕттӕ. Арфӕ кӕнун ауӕхӕн ӕнхус ка ргъуди кодта ӕма ӕгайтима адӕмӕн адӕми бонӕй сӕ зӕрди цидӕриддӕр ес, уони сӕнхӕст кӕнун Дзахайди фӕрци. Къофи бацымынмӕ хӕлӕртты фӕхонын, фӕстаг хабӕрттыл аныхас кӕнын. Цыбыр рӕстӕгмӕ ацы бынат цӕрджытӕн сси уарзон. Ныртӕккӕ Станислав кусы йӕ проекты райрӕзтыл. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕм бирӕ фӕндтӕ ис, архайдзӕн йӕ къофи парахат кӕныныл республикӕйы районтыл. Зазойты Фатимӕ, Калоты Дзерассӕ, Хъӕбӕлоты Дианӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ.